President of India hei elect swmei hei Lok Sabha khou ramhmei ki tei general election khou swmei thiak le mpeyna khatna e. General election, Lok Sabha ramhmei ki tei assembly khou election swmei thu direct election sw tuang e. Tiki thu President tuang election khou thu indirect election sw tuang the. Heikumna thow ruina election hei, general election khou thu thow ruina vote thakei tuang cho? Citizen of India samei ki thu, Indiamei tuang citizen guay ruina India khou bammei mansei, citizen akhat ri the tw bammei mansei guay ruina election hei sw e, kaniw hei vote thakei e, kaniw hei electoral college tei. Citizen samei guay hei electoral college tei kaniw hei vote thakei nuh the. Mansei any voter card naimei guay, mansei azuh cho naimei guay kum thakei nuh the. Nang hei Indiamei tuang citizen ta the twna recognize swloumei guay ruina vote thakei nuh e. General election khou, Lok Sabha khou, assembly khou election sw khou thu. Tiki thu President tuang election sw khou thu indirect election de. Mi tuang kaba kiu thu aniu citizen ruina voter card semei guay ruina election sw khang ram e. Tiki thu thow ruina election sw tuang cho? Ai hei Indiamei tuang citizen the, ai hei Indiamei mansei the, ai hei Indiamei mansei swna recognize swlou the tw bam sina, nang hei President tuang election khou thu vote thakei nuh mak e. Kummei mi tei thow thow ruina vote thakei tuang cho? Mi ti hei electoral college ni sa e. Number one khou thu Parliament khou nai bammei tuang Rajya Sabha le Lok Sabha khou nai bammei tuang members, elected swloumei tuang members guay ruina vote thakei nuh e. Kumna aniu thay nimei ruina Rajya Sabha khou hei MP elected sw makmei galu kanei bu nai e, nominated swloumei, arts and science tuang field khou expert swmei nunc ta swloumei nai. Kaniw thu President election sw khou hei kaniw tei vote sw khang tii kazauh ni thuak mak ge. Kumna Lok Sabha khou ni nominated members kanei nai tuang e. Tiki thu ataw thu 2019 khou ruina latganv kan the, ataw thu mak khe. Anglo Indians ganv hei ta 104th Constitutional Amendment khou ruina latganv kan the. Ataw aniu how the, MP hei elected sw makmei nomination swloumei nsaek nai e. Hei guay tei thu kaniw hei election sw, President tuang election sw khou tii kazauh ni tu hamh mak e. Hei the, hei tu number one khou, number two khou thu thow thow ruina election sw khang cho twpui ganv khou hei Legislative Assembly, state khou nai bammei tuang assembly khou elected swmei MLAs, elect swloumei tuang MLAs azuh ruina mi khou hei President tuang election sw khou hei kamei hei vote thakei nuh e. Tiki thu state akhat khou ruina state akhat hei vote tuang value thu bai puni de. State A tuang MLA ruina thakeimei tuang vote value bai kani de. Mi hei population tharai ta re. Mi tuang lam hei aniu ai salou puni. Heikumna number three khou ruina tabui cho twpui ganv khou hei Union Territories le, Union Territories kanei nai, Delhi le Puducherry khou nai bammei tuang elected swmei tuang MLA ruina President elect sw khou hei vote thakei nuh e. Khou hei nominated members ni nai, governor ruina elect swloumei. Mi guay ta thu khou hei election sw khou kati kazauh ni thu mak ge. Ataw aniu thay the, hei nunc guay hei electoral college the, MP, MLAs, mi tei Union Territory tuang MLA nunc. Kaniw langna ruina President ta elect sw khou vote hei thakei nuh e. Baihmei khou hei khat sina kazauh nuh mak ge. Aniu hei mi chang ruina kazauh nuh mak ge. Baihmei mansei khat sina kazauh nuh mak ge. Khou twn hei vote thakei nimei hei thow thow ruina thakei cho twpui ganv khou Rajya Sabha khou nai bammei tuang MP, Lok Sabha khou nai bammei tuang MP elected swloumei lang, nominated samei thu election sw makna kaniw ta just haploumei tuang kaniw thu kazauh nuh mak ge. Heikumna state khou assembly khou nominated swloumei nakmei MLA election swna kumei guay ruina ni vote hei thakei nuh e. Hei the electoral college lam the President tuang ha. Heikumna akhat da ruina interesting swmei akhat tu tabui cho twpui ganv khou hei President of India hei tabui thiak khou hei elect sw tuang cho. President of India election sw khou hei tabui thiak sw bo twpui ganv khou hei proportional representation system through transferable votes and secret ballot hei sinsw e. Mei tuang kaba tabui cho tw number one by one sa ke khou, proportional representation system samei hei akum cho tw pi ganv khou hei, mi sa bammei kiu thu, vote tuang value ta sa tuang e. Aniu thay nimei ruina general election sw khou thu vote tuang value hei, nang tuang vote value tei akhat e, atuang akhat. Gaanv 1000 rui pat kaimei tei kum vote value hei 1000. Akhat akhat e vote value e. General election khou thu, tiki thu President of India tuang election khou thu hei ta nuh mak ge. Tabui cho tw pi ganv khou hei, population theilayna, vote value hei tat puni e. Thau ruina vote tha kai cho, MLA, elected MLA nunc, state tuang MP tuang, ramei ki tei, Rajya Sabha tuang MP. Kumna state khou zauc rey khou, heikumna state hei gay e tw tei kamei hei, state hei population gay e tw tei, vote value hei kaw puni e. Kumna state hei population raw e tw tei, state akhat khou hei population raw e tw tei vote value hei raw puni e. Kummei tw tei MLA akhat ruina vote value hei, state A khou MLA akhat ruina vote value hei zauc kai khou kummei tw tei, total population of state by total number of elected MLAs into 1 by 1000 hei, hei khuat kai bi ganv khou hei, mei kitamei number ti hei MLA akhat ruina vote tuang value akhat phang puni e. Example sa khou, population hei 200 lakhs nai the sa khou. Kumna mi tuang state khou hei 100 nai the sa khou, elected swloumei ni. Heikummei tw tei 2 lakhs by 100 into 1 by 1000 hei calculate sw kei bi ganv khou hei 200 phang puni. Heikummei tw tei MLA akhat ruina vote value hei 200 guang puni hei the. Hei the, heikumna aniu thaylou nimei ruina, state khat akhat khou hei population gay e tw tei, gay kani tuang the, 200 na ni thu mak ge. Tiki thu population, state akhat khou hei population raw e tw tei vote value hei only 10, 20 na kai puni. Ramei tei 100, ramei ki tei 60 na kai puni. Mi kiu thu, khra sam ta proportional representation samei thu population theilayna vote value hei kaw puni sa tuang e na. Population gay e tw tei vote value hei gay puni the. Heikum tina re, ataw hei population gay e tw tei vote value gay, population raw e tw tei vote value hei raw kai tw bammei hei. Hei khou hei, hei the state khou hei vote value hei tabui thiak khuat tuang cho twmei hei. Heikumna aniu thaylou nimei ruina state A samei hei population hei gay the, 1 crore tu gay the sa khou. Heikumna state B khou hei population raw dailou the, only 3, 4 lakhs the sa khou. Heikumpui ganv khou hei, ganv state A, namei state B tuang vote value gaanv 100 ruina, gaanv lu ruina pakeimei re, state A tuang vote value gaanv akhatna ruina pakeimei re kacham kani tuang di the. Mi kaba kiu thu vote value hei population gaymei tuang state ruina gay tap kani tuang di the. Kumna population rawmei tuang vote value hei raw puni. Gaanv lu ruina pakeimei re, kumna population gaymei tuang state khou rui guangmei tuang MLA akhatna re kacham puni e. Tiki thu aniu thaylou nimei ruina general election khou thu vote value hei akhat re. Gaanv khat ruina akhat, gaanv 1000 ruina 1000, gaanv 100 ruina 100, kumna vote value akhat akhat. Heikumna akhat dat ruina ataw sa kanmei thu state khou e. Kumna taw ruina MP samei thu Member of Parliament tuang vote value thu tabui thiak khuat tuang cho twmei tei. Mei khuatmei hei, aniu thaylou nimei ruina India khou hei 28 states nai, heikumna Union Territory eight nai. State kaguayna tuang MLA guayna tuang vote value ti hei, Members of Parliament ruina divide sw khang. Total value of votes of all MLAs of all states by total number of elected members of parliament hei divide sw pui ganv khou hei phangmei tuang value ti hei, MP tuang vote value the. MP akhat tuang vote value the. MP akhat ruina katun kaimei tuang vote value hei phang puni e. Example sa khou, state kaguayna tuang samei ki thu, Odisha tuang vote value kaguayna phu tin guangna azuh thu, 30K cho, 40K cho bam khang e, Manipur tuang azuh cho, hei zu the, heikumna Assam na hei zu the, kaguayna vote value, MLA tuang vote value kaguay, state kaguay tuang vote value hei phungc guang, phungc guang kaduaimei tei hei vote value kaguayna the, phungc guang kaduai gana. Mi tuang vote value total sw kaimei ti hei, heikumna MP nai bammei tuang kaguayna, Rajya Sabha khou bam nuh e, Lok Sabha khou bam nuh e, elected swloumei lang na de, nominate guay kazauh mak ge, hei tw ruina divide sw tio. Heikumna guang e, hei divide swloumei tuang number ti hei kai e tw tei MLA akhat ruina guangmei tuang vote value the. Gyan ta gay khang ruina khuay kai zauc khou, state kaguayna tuang MLA kaguayna total sw ba ganv khou hei vote value hei 1 lakh kai the sa khou ni, 1 lakh kai the. Heikumna aniu ruina thay e, Lok Sabha khou hei 543 members nai e. Heikumna Rajya Sabha khou hei 245 nai e. Ataw tiki thu elected swmei lang tu 233, nominated 12 nai. Heikumna elect swmei lang na lak khang bu zaeng khou ruina 233 plus 543 kaguayna plus sw kai ba ganv khou hei 776 tei. Heikumna 1 lakh divided by 776 azu kai bo 128 point dawai ai kei. Heikummei tu tei MP akhat tuang vote value hei 128 kei puni e. Hei ta the proportional representation system ta bammei khou. Samei kiu thu population thareina vote value kau tuang. Population gay tei vote value kau puni the, population raw e tei mi tuang state tei vote value hei raw kani di the. State A tuang population raw e tu tei state B tuang population gaymei kanhei compare sw ba ganv khou hei, vote galu tha kai ba ganv khou hei vote, MLA ganv khat nu ruina tha kaimei rei kacham puni the. Hei tei proportional representation system ta bammei khou population gay tei vote value gay puni, rammei tei population raw e tu tei vote value raw puni. Heikumna kaguayna ta represent sw e twmei tuang kabai da. Ataw last tuang part ruina proportional representation system thu luai kan the. Ataw ruina single transferable votes. Single transferable votes khou hei interesting sw hakmei kansak nai e. Aniu ruina thay e general election khou thu first past the post system hei nai e. Khou hei akum bo twbi ganv khou hei vote tha kai ba ganv khou hei maximum vote ta tamei tei hei vote ku the. Kamei hei gayriang gayriangmei first ta tamei tei vote ku the. Example sa khou, candidate padeih tha kai khou tei hei ganv khat ruina 40% phang the, ganv khat ruina 30% phang the, ganv khat ruina 20, ganv khat ruina 10. Khou hei gayliang liangmei tei first ta puni, kumna kamei vote ku puni constituency akhat khou hei. Heikumna 40% tamei pu candidate ruina vote hei ku puni di the. Tiki thu khou hei single transferable vote system, President of India election sw khou thu kum mak tuang. Khou hei quota nai puni tuang si. Quota hei, quota hei zu tang mak ge, ta nuh mak ge twmei tei nai puni e. Kara 40% tang bam sina, quota nai khou thu hei zu tang mak ge tu tei, 100 tang mak ge tu tei, 200 tang mak ge tu tei nuh mak ge twmei tu nai puni. Heikumna khou hei mi tuang President of India election sw khou thu kum bo twbi ganv khou quota hei azu cho twbi ganv khou hei 50% plus 1. 50% plus 1 hei tang mak ge tu tei vote hei ku ni tuang mak ge. Kum ta gay the, vote tuang value hei 10,000 e sa khou. Vote tuang value hei 10,000 the. 10,000 hei 50% plus 1 tu tei azu pun ta. 10,000 tuang 50% thu 5,000 ta puni, plus 1 tu tei 5,001 ta ni tuang. 5,001 tang mak san hei candidate azu ruina gayliang bam sina, azu hei phang bam sina, mi tuang quota tang mak ge tu tei vote hei ku ni tuang mak ge. Gay the kum tei example swna zauc kai khou. Ataw hei akhou ai hei President of India tei election sw puni the asei hei. Kumna sw the, ballot paper akhou tiilou the. Paper tiilou ba ganv khou tei hei candidate ganv padeih ruina President of India election contest sw puni the. A, B, C, D candidate hei contest sw puni the. Mi hei A, B, C, D contest sw pui ganv khou hei, ai hei vote tha kai nimei pu hei ganv akhat nai the, A sa khou. Kumna B tei ni tha kai ni, C tei ni tha kai ni, D tei ni tha kai ni. Heikummei ta tu thak sw ta. Kum ta ai hei A tha kai the. Heikum B di kan tha kai ni dina si, D di kan tha kai ni ta. Kum tu A, President of India A sw mak ge tu tei nang hei second khou thow ta ti sw ni bo. Hei di da, hei ta second preference hei na si. First tu A hei nang hei first kakualou tina. Second preference hei President of India hei A sw mak ge tu tei ai hei D ta ti sw ni e twna ai second preference khou kuatlou puni the. Ai khou tha kai puni the. Kum ta A ni President of India sw mak, D ni sw mak tu tei thow ti sw ni bo. Hei ta third preference hei na si. Heikummei tu B hei ai kuatlou puni the. Heikummei ta A ni sw mak, B ni sw mak, D ni sw mak, kum ta nang thow ta President of India ti sw ni bo. Tu tei last khou C ti swlou o twna sa puni. Hei khou hei nang hei emergency ga na mak ge, compulsory na mak ge, nang kuaklou zi e. Ai A B C D nai khou ai ganv khat na de, President of India ti sw nimei, A rana de sw tei, A first preference khou tei kuaklou de. Nang hei kuat mak ge, tui dei nuh mak ge tuangmei, ABCD ta. Heikumna tiki thu aniu hei thay nimei ruina first past the post system, general election khou tuang system khou thu akum bo tabui kan khou e. Candidate padeih nai khou ti hei nang hei khat sina A ta swlou, B ta swlou, C ta swlou, D ta swlou nuh mak ge. Akhatna ta nang pat kei khang de. D tei tei, ai D ta tiku ni tei tei, D ta pat kei ra. A ta tiku ni e tei tei, A ta na pat kei ra. Khou hei B ta kin kuat ni he, heikum ni he zam mak ge. Tiki thu katuang President of India khou election sw khou thu, A ku makpui tei mipu rui tikulou na ro, B kumei tei mipu tei tiku na ro, A ni kum mak, B ni kum mak tui tei mipu rui tikulou na ro twna nuh e si. Okay, daw thu vote counting sw ra khou, thow hei vote ku puni cho namei ta zauc lak khou, like ku san ha. Candidate hei A hei, ai khala sa kan e, quota hei 5001 e. Mi ta tang mak ge tui tei tabui bui sina vote ku ni tu hamh mak ge, kamei hei gei riang bam sina. Example sw khou exam tha khou hei mark gei bam sina, pass mark tang mak ge tui tei kamei hei pass sw mak ge. Hei tu kumna kamei hei mark gei chang gei bam sina, quota tang makna nuh mak ge. Kum ta example sw khou A hei 3800 hei vote phang the, vote value phang the, B hei azu phang bo, 2900 hei vote value phang the, C hei 1200 phang the, D hei 2100 hei vote value phang the. Mi khou hei thow hei quota tang bo, 5001 tang bo, 50% plus 1 tang bo. Ganv khat sin tang mak khe si. Kummei tui tei ganv khat sina katuang President of India elect swmei, vote khat sina ku mak khe. Kum ta tabui thak sw tha. Kummei tui tei khou hei rauriangmei tabui cho, C taina si. Kum ta C ta eliminate sw tu si. C ta laganv tu si. Kum laganv tamei tang hei taw ta first preference ta luai the. First preference na taw khou kaimei ta first preference khou ganv khat sina ku mak khe. Kum tei taw hei second preference zauc kai ta bam ni the. First preference khou nai bammei tuang le, second preference tuang nai bammei tei le plus hei sw kulu dam ni the. Khou plus sw kulu pui ganv khou tei hei, A hei second preference hei 800 the, B hei 200 the, kumna D hei 200 the sa khou kaguayna plus sw kai pui ganv khou azu kai bo first preference the second preference number A khou hei, A pu hei azu phang bo 4600 na dina. B hei azu da bo 3100 na dina. Si khou hei khat sina vote ku mak de san the si, kalam thu quota tu 5001 dina ni. Quota tang mak de san the, hei kummei tei tabui thak sw ta ni tha. Tiki thu khou hei tang e tei luai the. First preference khou hei calculate swmei tei tang e tui tei luai the. Tang mak ge tei put ra de da. Hei khou tei tang mak khe taw hei, taw sina tang mak de de. Hei taw hei tang e tui tei 5000 hei tang e tei luai the. Kumna tang tangmei ta laa kan di the. Hei kumna khou hei tang mak de the. Kum tei khou hei thow hei rauriang bo twmei ta zauc ta mak the. D rauriang bam the si. 2300 na the D thu. Kummei zaeng khou D eliminate sw tu thu. Hei kumna ataw hei third preference zauc kai ta bam the. First plus, second plus, third plus kaguayna preference zauc kai pun the. Zauc kai pui ganv khou hei kaguayna plus sw pui ganv khou hei, A hei azu phang bo sw pui ganv khou hei, A hei preference tiimei 1000 ti the, kum B hei 1100 ti the, kaguayna plus sw kai pui ganv khou, A hei azu phang bo first, second, third tuang preference zauc kai pui ganv khou hei 5700 si hei tang thina si. Tiki thu B thu azuna gang bo sw 433 na dina. Hei kumbui tui tui de 5000 tangmeipu ti hei, quota hianmeipu ti hei, kamei hei vote hei ku kani di the. Hei di da. Mpeyna interesting swmei tuang e. Hei hei President of India hei election swmei thiak the. Hei kumna tiki thu mei hei full detail, A to Z detail, article, Indian Constitution khou act ruina tabui bui thu, ai hei, hei kummei ta thu phungc pat bam hak mak ge kalam thu nang ai aniu exam tha khang rap makpui zaeng kha ruina. Tiki thowkumhmei latrik papat thay makmei, English lat papat thay makmei, tiki latrik thu thay ni bammei nai pui tei mi tuang channel khou zauclou pu kaguayna A to Z hei details kaguayna mi tuang video khou upload swna bam puni e. Thank you.